Halo teman-teman, apa kabar? Balik lagi di channel aku. Di video kali ini aku mau ngasih tahu ke kalian cara bikin fluffy slime. Dan ini dia hasil dari slime-nya. Oke, kalau kalian mau tahu caranya, tonton video ini sampai habis ya. Dan jangan lupa untuk di-subscribe juga. Oke teman-teman, pertama siapin wadah dan pengaduk. Nah, kalau udah masukin air. Ini boleh pakai air keran ataupun air matang teman-teman. Kalau udah masukin sabun cair. Ini boleh pakai merek apa aja kok ya teman-teman. Yang penting sabun cair. Oke, nah aku tuang sedikit demi sedikit dulu. Lalu kalian aduk-aduk sampai keluar busa banyak ya. Nah, kalau udah keluar busa banyak kayak gini nih, terus kalian tambahin lem putih. Ini boleh pakai merek apa aja. Kalau aku seperti biasa pakai merek Lem Fox ya. Ini tuang terserah ya. Terus kita aduk-aduk. Aduk-aduknya sampai si busa-busanya itu nyampur sama si lemnya ya. Oke, terus aduk-aduk. Ini harus sabar ya, soalnya busanya banyak banget. Nah, karena ini busanya banyak banget, jadi aku tambahin Lem Fox ya, biar sama banyak gitu ya. Oke, ini aku tuang. Terserah sih guys, mau banyak atau enggaknya. Ini aku terus aja aduk-aduk ya, sampai mencampur rata. Nah, oke, kalau udah kayak gini kalian tinggal masukin gom. Nah, pastikan kalian tahu ya gom itu apa. Gom itu obat sariawan. Kalian bisa beli di apotek, itu biasanya ada. Kalau di aku harganya 5.000, tapi di setiap daerah itu berbeda-beda ya harganya. Jadi nggak sama. Kalau di aku ini harganya 5.000. Oke, ini aku terus saja aduk-aduk sampai dia tuh menggumpal. Nah, kalau masih belum menggumpal banget, kita tambahin sabun cair. Ini buat ngebantu menggumpalkan teman-teman. Oke, aduk-aduk aja terus ya. Harus sabar ngaduknya ya, soalnya ini tuh susah banget menggumpal ya kalau dari Lem Fox. Nah, jadi aku tambahin gomnya lagi. Oke, aduk-aduk terus ya teman-teman, sampai menggumpalnya tuh menggumpal banget. Ini aku tambahin lagi gomnya, soalnya masih belum menggumpal gitu. Jadi aku tambahin aja gomnya biar cepat gitu ya menggumpalnya. Tapi jangan terlalu banyak masih gomnya. Jadi aku tambahin dulu ini sabun cairnya ya, biar menggumpalnya tuh agak cepat gitu. Oke, tuh ya teman-teman, udah mulai menggumpal dia. Oke, aku terus saja aduk-aduk. Dan ini tuh udah mau jadi. Aku tambahin lagi ya gomnya, soalnya dia tuh masih belum menggumpal banget. Oke, kita aduk-aduk terus. Oke teman-teman, ini sudah jadi. Kalau sudah jadi begini, kalian tinggal angkat, lalu mainin deh. Dan ini tuh fluffy banget, bisa kalian lihat. Ini teksturnya enakan banget ya. Dan ini tuh wangi. Ya tuh, enakan banget pokoknya. Kalian wajib coba di rumah. Ini bahannya mudah banget dicari ya. Ini kalian bisa beli di rumah bahan-bahannya. Dan ini tuh teksturnya tuh kayak marshmallow, tau gak sih kalian nih? Enakan banget dan suaranya tuh asli kayak marshmallow. Oke teman-teman, semoga kalian suka sama hasil slime-nya. Jangan lupa untuk di like, komen, share, dan subscribe ya. Oke, terima kasih sudah menonton video aku. Bye.